Jirra jirtu caqaftoota sagalee tanaa Anjaafar Aliiti. Mee waa si gaafadhu? Gaafadhu waan feete. Mukni jiidhaa fi goggogaan kam turreeddu? Hamuramee goggogee fi ha irra goggoge jidduu goggogumaa turreeddu. Namni hoo maraataa fi hafayyaa kam turreeddu? Ha huccuu keeysan maraatee fi ha huccuu darbe jidduu maraatumaa turreeddu. Ha du'ee fi ka jiroo? Ha jiruudhaan du'ee wajjin kanuma du'ee turreeddu. Mootummaan hoo Haayilee fi Dargii kam turra gaarii? Booyyee fi harkarroo kam turra bareeda. Dargii fi kammaa kanoo? Eega bu'ee booda na gaafa turra wayyu. Haatetii fi abbaa kee kamirra jaalatu? Ija mirgaatii fi tabitaati saallachuu. Haatetii fi jaartii ta'ee hoo kamirra jaalatu? Guyya guyyaa ayyoo halkan jaartii. Intal. Kamisa ka intal naanjuu kun? Niin balleeyse. Lakkii ni tolchite. Bar maqaa keetiin hin beeyneefin. Haadha dhiiraati maqaa kiyyoon laaltuus. Heerumteetuma moo. Lakkii diqaalaan dalee. Wayu saamee inuun taane. Jechuun kiyya amma duraa. Joolleen si fakkaadde? Umriin tee meeqa sila? Ati hoo mindaan kee meeqa? Lamaan kanan gaafatanii. Usnaa Eenyu fakkaatasa? Mucaanga. Xiqqoon diimate malee abbumaami. Gama duubaa kana faadhaan bara abbumarraa mura. Waan hubanne. Akkamitti? Ni beeynaasa ijoolleen ammaa ollattis ni baati. Obbolee haa ol barannu. Hayoo naan jaan. Hayaat jechuu keeti? Lakki hayoodha. Hayoo yookaayis. Maal jechuudha gaa? Maqaa Oromooti. Jaartii Oromtichaati haa. Haadha Booranaa fi Bareentoo. Hayoo meetoo bariitee gargari gallaa. Jechaa hoggaa sirban hin dhageenye. Bariisaa mana bariiteedha. Ni jaalee dhugaadha. Gandi hoo? Finfinneedha. Kiiloo 4. 4 kiiloo jechuu keeti? Keeysanoo? Keenyan mizaanamne amma dura. Mucaa tokkoo fi tokko meeqa? Tokko. Tokkoo fi tokko moo? Akkamitti? Tokkoo fi tokko hin jenne? Tokko taa'ee. Siingalleen saa bar. Akkamitti? Fakkeenyaaf amma dibichi tokkoo fi dibichi biraa tokko meeqa ta'a walirratti? Qindi takka. Siingallee ammallee abbee maal dalaga? Suguyya qala. Hayamee dibicha abbee qalee fannisu san qalbeeffadhuuti. Lukti bitaa takkaa fi lukti birgaa takka walirratti meeqa ta'an? Lukti takkaa fi takka moo? Meeqa walirratti? Tafa takka. Hayamee jaa fi jaa'oo meeqa walirratti? Jaa fi jaamoo. Walirratti hogguu deebifte meeqa ta'a? Darzana takka ta'a. Takkuma tunu. Tole isaa baatan abbaa dhiiraa. Arragaa. Haajamneetuma dhufne. Jimaanoo kamaalii sila. Kadu biraati. Mariidha jechuudha. Meera keeysan barbaanne nu magarsaadhaaf dhufne isinitti gaba. Intalti tiyya amma dura ijoollee bara. Ni guddifanna rabbii wajji. Meegaa nutis wal mareenna. Gabbaataniiti nutti ol dachaatan gaa. Yaa hidda kiyya nattin dheereysinii ardhuma ukana kaaye. Akkanumatti moo? Soddaan sodaadha isinumaan nurra jira isinirrallee rabbii jira. Sukhee nama rachiisiin jaammallee. Kami silaa gurbaan hoo? Kiyya kaboodaa tokko hin beeyneensa bara amma dura silaa waan geenye ijoolleen ammaa gaa. Firgata qabdii baree ijoolleen ammaa waan sanitti. Dadhabeetiin kaabaranuu goobarraan na laaluu guddifnaan. Akkamiin taaja? Amaluma adda addaa kanarraa dadhabnoo. Jimaani qamaa? Akka re'ee dheedaami. Tamboo hooni dhugaa? Akka harma haadha saalluu ga'e. Farshoos qaamaan dhiqataan siyaa gaafana. Raachumaan je'e keeysuma gala. Dhalaa hoo akkami silaa? Horbeeysuma hoobsu godhi haa. Ururtuu gosa biraatii bar haa Abdalqaadir eegee micciiree gadhiise. Kanaafuu? Dafeetiin firraa fuusisa haa kanaa kana intalaan hidhanii akkam jettare. Si haa baasuun je bikkatti hiitu intalti egaa shireen taane. Odeeyse. Odeeffadhu. Arree isaa baate. Haajameetumaan? Haajaa akkami silaa? Mallina dhibeetumaan mala naa dho'ite jee dhufe yaaboo hiikkaa taatus. Hiikkaa akkam? Jaartuma takkaa wal dhibne yaaboo. Haadhuma ilmaanii moo? Afaanuma isiitiin wallaaleehu. Afaan Oromoon beeytu isiin? Jechuun amalaan baanaa bara. Amala hoggaa jedhu. Sa hoggaan oli jeen gadi jetti. Hoggaan gadi jeen oli jetti. Faagumattuu deeffachuu dadhaboo. Tana taatu laaftuudha. Akkamitti? Hoggaa ol akka jettu feete gadi jettaani. Hoggaa akka gaggortu feete oli jettaan.
harree isaa baate immoo arragaa akkuma jirtaafiin jeebar anumarra addaa ta'een dhufee har'a silaa jaarsa soddaa duralleen dhaaphu maali nagaami har'aan tana intalatee tanaan hiika je'eetiin dhufe kuno ajaa'iba maali ammoo silaa maal sittaati maali mee onni hiituuf waa sadii fi hiikuu fedhe abba sadeen isiin tuni wayita shanyiidhaan sokkiti wayita oomishaa fayyadabdi sooman ammaas ni dalti tanaafi hiikuu fedhe tanumaa ifi tanuma taatu laaftudha iniiqin akkamitti ta sokkaana qabdi ta fayyadabaa rabbi qabdi ta dhalaasi qabdi haa siiragaan jara kana ni beeyta hawallole kanaga maal keeti sila inninis jaarsa soddaati isiinis jaartii soddaati ha intala isaanii qabda jechuu haya gaamee waan isaan irratti wallolan ni beeyta isiin hoggaa himattu isaatu natti belleeyse jetti ati yoo akkam jette hin balleeysine abboon badiin ta isiiti jechuu akkamitti badii takkallee hin qabdu ayyoon ta'eenyuuti duuba badiin badiin moo laal abboonis badiin qabu ayyoonis hin balleeysine isaanuma lamaan kana jiddu laal badiin bakki jirtu maaligaa waa yaadadheetiin bar waan akkam gaa nin bareeda jettee intala loohoo jennaan gaa bar laazima tanaan jee diimtuu kamiila gogorrii tole badaboo fuulli kun bissii bilchaatte fakkaata rifeensi kunnoo mudhiirraan dhangala'a akkanatti hangaatiin jee an bareedin akkasiitiin si arkee miti jinnii ta'itta jinnii maal isaa nuural eeynii baanan isa yoo taate malee eta jannata keeysa eeysuma jirti gaadhiiro tanummaan dilana faaruu qarxam gootu tun anaa biyyan beekuu beeyte intalaatan bira kutanii miti ji sossodaachaatumaan dubbisee bare suma dubbifteefi hoottu jetteet ol naneexe siiniin ji'uusa mana man laal akkanatti wal keeysa kophee baafadhu jette dura hoggaan ol seenu mana duraa kanatti baafadheetiin jala ol seenee bar manatti aanu seentangaa hoota baafadhuu jette ammaas manatti aanu seenuudha seente haya shamiiza baasi jette ammaas hulaatti aantu seenuudhaaf baafadheetiin seene achi boodoo kana teeraa baasi jette ammaas baafadheetiin seene achi boodoo hofoo baafadhu jette ammaas baafadheetiin seene achi boodoo paantii baafadhu jette ammaas hulaa maayii irratti baafattee seente maaliin seena magaaluma xiixxe tanattiin achi bahee qullaa saniifuu hulaan hoggaa achi as seentu malee asii achiin banamtuu beeke waaree sablinaa maal taate barnatti nafne akkam taate tokkootusa maal si godhe sobee nageeyseetuma uteela laqaaqee ol na naqatee albeergoo ulaa danqareetuma toole haya shurraaba narraa baase achi boodoo qolo narraa baase achi boodoo takka takkaan narraa yaase ka hundaa'u achi boodoo achi booda moo na qabsiisee dhabame ka eedsii moo jaalala natti nafine yaaboo maal taateetiyoo edoo warri bineensa firraa eega hayyoomiin sii quba qaba baadiyyaadha bar keeysummaa buleetiin duuboo ka eegabbaye kaa halkan keeysa kophumatee sanuu tirikaa sarkaan qabuu beekga haaya badaboo manni baadiyyaadhaa kun sagaraadhaas hin qabuu beeyte akkanuma mana duubachi maqanee manarraa hin xiqqo achi fagaadha je'eetiin ooyiruu manaa gadii takka keeysa gasseenee beeyte seente gaa kataraa mixaaxis takka irraan gatta tarkaanfacaatumaan deemaa beeytee bakka barbaaddachuudha jawwumarraan ajjaddeechuu baatu jawwee akkamsaatiis toolee ayame osoon deemuutiin dhaqee beeytee dallaa gadii jala ijaara ooyiruu ta'uusaati qoreedhaan xaxanii beeyta akka bineensin seenna'ee booddee hulluqqoo takka harkadheetiin goollawee itti achi maxxanu seenee bara ijaara keessaa gabba'uudhaaf lakkii achuma akkas wanna je'eetiin ona taha je'eetiin ka haa achi boodoo dakumattiin if harke haa daka akkam edoo dallee hunda xaxaniiti hulluqqoo san qofa dhiisanii bakka bineensi seenuun walakkaa tana boolla daka qotaniiti haa waccee qaqalloodhaa fi citaarra afanii teessii beeyte hoggaa bineensi seene keessatti jeesuudhaaf haa fageenyi hoogadoo akkam xiqqaatu meetira 10 fi 15 nan qattuu kam tanaan calawu jeeji calawiin qacacaamiyatis iyyuus eenna dhagaaji dhagayanii afiha dirmatanii duubasit edoo dirmachuu isaanii tana dheeysa maalinni waraabeysi haa
Anuma gubbaan seenee chubaddu. Kanuma xiixaa dhufee narra lafa dha'u kanaan harkisiin hin jiru. Magan. Meena dhiisi. Achi booda hooyaaboo. Achi booda gaa. Akkamuma baate gaa. Hirribaa hin dammaqe haa. Akkamiin ta'ee jetti? Akkaan hin tahiniin qabaa miti. Tole bee maaltu si mudate? Gandaa namni du'ee beeyta. Mana taaziyaa dhayxe. Dhaquu qofaaniin bulee huwe. Duba maaltu maal ta'e? Sharaan afooshaadhaa mooraa keessa dhaabbata. Kadhiiraati moo kadhalaati? Sharaan tokkuma hoggumaallee hamma galgalaa wal boharsaadhaa turaniituma booddee dhiirti gam tokkoon dhalaan gama kaaniin rafnaa beeyte. Afooshaan gariin akkasee. Ni rafee beeytaa namu. Ati hoo? Awwa hin xuxuuxa je'eetiin turee dhufee beeyte. Aadumateeti haaya sun. Anumaa dhufee tarree dhiiraa tana maddii takkaan ciise ifaan maan dhaamin. Sharaan cillim ta'e ji. Ammaan lafaa ka'ee bara. Eessa deemta gaa? Gama tarree taanii haa. Si magan. Suutuma je'eetiin jilbaan lafarra dhaqee qaqqabachuuf seenee bara. Baasuma qabdee. Cinaacha galeetiin qal'adheetti dhiibadhee bara. Jidduu seenuudhaaf tarra qal'oodhaa takka fuula deebi'eetiin seenee bara. Isaan hin dhaga'anii si'a. Wallee dammaydhaan rifattee isii suuhannooytee hagooggatu garraaniin sodaadhee taanittichi garagalee bara. Taasisuu baasanitti niin furdoo jettee arbuma ciisu godhe. Jaartiin? Qaamuma malee beekgaa umriidhaan dilasii miti fagaattu 50 taati. Ati hoo meeqa sila? 25. Tole mee haaya. Hoggaan harkarra kaayadhu maanan ammatiin isiiniis. Achi booda hoo? Achi booda gaa maal gaafatta? Baasuma Saniifuu niin beeka jettee. Hirriba moo? An dhaluma akkas hirriba bee takkaan agarsiin hin jiru. Akkasuma haaya waan sanitti namni walirra haraashidha. Dukkanaa beetee ijaa wal nagarru. Akkan dubbifnees nama jidduudha ammas. Malaan dhawachuuf seene haamma. Eenyu akka taate beekuudhaaf haawulumaafuu maammilaan godhadha jeetiin ka. Tole maaya. Oluma akkas fuudheetiin suuta je'ee fiinxa dhooytuu isiidhaa kan isin mudhiitti hidhatte kana guduunfee bara. Osoo isiin hin beekan hoggaasiif bakka deebi'eetumaan ganamaan ka'e hoggaa bahitus. Dhalaan ganamaan ka'amii Anis bariisaan ka'eetiin harrara dhaaphee eegu seene haa. Tagalayaatu hunda Osumaan tayaatu hunda ijaan gaggeessuuti takka duubaan dhuftee bulteenaan jettee na bira kuttee bara. Siihuu beeyti wallee. Hoggaan laalu fiinxi dhooytuu isiidhaa guduunfaadha kunu. Ati hoo beeyte? Beekuu akkamsa ijumatiyyaan amanuu dadhabee huyi. Maaliif? Habootiyya.